Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой Сыгъдӕг Георгийы номыл ӕвдӕм кӕстытӕ. Мадзал снысан кодтой Аланийы аргъуыды 1100 азы юбилеймӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты ӕрӕмбырд сты ӕхсӕнадон ӕмӕ паддзахадон кусджытӕ, зонадон ӕмӕ иртасӕн институтты специалисттӕ, дины кусджытӕ ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Дзӕуджыхъӕуккаг ӕмӕ алайнаг алчыр Леонид, республикӕйы хицауад ӕмӕ университеты сӕргълӕууӕг арвӕй арфӕйы ныхӕстӕ ракодтой ахуырдзаутӕн. Ӕрныхас кодтой Аланийы аргъуыды 1100 азы юбилеймӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттыл. Уыимӕ ма форумы ныхас цыд Аланийы чырыстон историйыл. Ацы ӕмбырды гӕнӕн ма амалӕй сӕмбырд кӕнӕм хъуыстгонд историктӕ, филологтӕ, аргъуаны кусджытӕ ӕмӕ цӕмӕй нӕ фыдӕлтӕ нын цы намыс ныууагътой, стод дарддӕрӕй ӕрыгон фӕсивӕдӕн куыд хӕссӕм, ууыл бацархайын. Цӕмӕй нӕ афамбылайы нӕхи адӕм дӕр фыццаджыдӕр уый фӕстӕ нӕ афамбылайы цы адӕм и, уыдон Аланийы культурӕ ӕмӕ ӕгъдау хуыздӕр зоной ӕмӕ йӕ нымайой, кад ын кӕной.